حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. Хаттар ду: фарз хиза дера доккхуш лийчинчул тӀаьхьа юха ламаз эцар тӀехь дуй цуьнан? Юха ламаз эцар тӀехь дац цуьнан. Ӏумар ибн ал-ХаттӀабас аьлла, АллахӀ реза хила цунна, муьлхха ламаз эцар лийчаралла кхочуш ду. Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб фарз хилла тӀера доккхуш лийчинчул тӀаьхьа юха ламаз ца эцара цо. Фарз лийчар тӀера даьхначул тӀаьхьа ламаз дора цо. Дукхах болу Ӏеламнаха фарз хилла тӀера доккхуш лийчинчул тӀаьхьа ламаз карахь хуьлу аьлла. Нагахь санна, и лийчинчул тӀаьхьа фарз хилла тӀера доккхуш юха шен бехкен меттахь Ӏоттавелла вацахь. Амма и бехкен меттахь Ӏоттавелахь, тӀаккха ламаз юха эца деза цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бехкен меттахь Ӏоттавеллачо ламаз оьцийла аьлла. والله أعلم.